Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 3 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. ARSA r larar mukabela, zalemor moot. Amerikanar hókumotor modot Rohingyar mabala hól goríbar. Pakistan Bangladecót toiyari duní decór taalukot rakíbar. Arkan State genocide or sobut British Amerikanore foóñsaibar. Bormar Military Council or elan, Ino Mahammed hórom maincór dhair elan. Arkan State Mok Rohingyar ferecani gá fesarar biyaram. Israelor hókumotor toiyari Hamasore hámla goríbar kucíc. Myanmar Arkan State or bútore Rohingyar hókolla bóli hátiyar dóijje de Freedom Fighter, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de Bormar zalem bagi dhair loiyóne larai mukabela óiye de ibár modé Rohingyar Freedom Fighter or torfóttun beca beci hámla ókkol goijjé de ibár modé zalem bagi dhair torfóttun beca beci luksan de gáli óiye de héndilla asé buli yó Rohingyar Freedom Fighter or report mutafek zana giyé. Larai hámlar modé kessú Rohingyar Freedom Fighter zohómor gáli óile yó zita asé buli yó report mutafek zana giyé de yíanor fúañti. Dec bidecót asé de Rohingyar torfóttun Rohingyar Freedom Fighter ARSA lla bóli dua goríbolla aros goijjé de yíanor fúañti. Mozlum ókkol Bangladecór bútore genocide hái asé de héndilla Rohingya ókkolor uore kessú hórom maincór dhaye hátiyar dóri ókkole hámla goijjé de ibát dazonor uore foijjonto Rohingya gáli óina kessú Rohingya mara giyé buli yó kemor bútottun ferecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Yían óiye de Freedom Fighter ARSA r report. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus de Amerikanor President Joe Biden or hókumotor zimmadar hotá hoiya Missus Helen loiyóne mocora goijjé de ibár modé Bangladecór bútore asé de Rohingya refugee ókkolore zorurot lage de héndilla hána fina de dabai ocúd de musibottún basi fare de héndilla sis ókkolor uore modot gorí zaibo de yíanor fúañti óna. Héndilla Rohingya refugee ól Bangladecór bútottun Amerikanor modé resettlement gorí zaibo de yíanor uore yó mocora goijjé de yíanor fúañti óna. Toitta Bangladecór hókumotore Amerikanor torfóttun cánti de kamiyabit foóñse de héndilla torika loiyóne modot gorí zaibo de yíanor fúañti óna. Amerika de Bangladecór hókumot loi Rohingyar mabalare cántir torof hól gorí Bormar modé wafes dibolla Amerikanor torfóttun lagatar modé modot gorí zaibo buli yó Missus Helenor torfóttun hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharifor hókumotor High Commissioner Bangladecót asé de Mister Ahmad de Pakistanor Home Ministry Councillor Mister Karam loiyóne mocora goijjé de ibár modé Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Doctor Muhammad Yunus loiyóne muúmikka Pakistan de Bangladecór bútore taallukot mozbut rakíyóne Bangladeci manúic ókkol Pakistanor modé honó viza sára zai faribó de héndilla torika loiyóne ham gorí zaibolla elan gorá zaibo buli yó Pakistanor High Commissioner Bangladecót asé de híbar torfóttun hoiyé de yíanor fúañti óna. Muúmikka duní decór bútore torki rakí cántir torof kamiyabit foóñsi fare de héndilla Pakistan de Bangladecór bútore taalluk de héndilla agor dhíkka manúic ókkol duní decór bútore pelin loiyóne aza gorí fare de héndilla cúzuk ó gorí di zaibar asé buli yó duní decór hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti óna. Ar duní decór lakkán kamiyabit rastat foóñsibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Pakistan Dhaka report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi dhái edde Military Council or torfóttun Rohingyar uore insaniyotor hélafor bara zulum ókkol gorí aiccé de héndilla sobutore zibá RCUK, Rohingya Center United Kingdom ot, Rohingya National League American or modde asé de héndilla Rohingya dhaidor murubbi ókkol miliyena sobutore Mister Imran Hussain MP r hañsé foóñsai de yíanor fúañtiyuna. Ar Rohingyar uore soledde zulumor uore ferecan edde mumikká joldi sáñte Mog bagi de military r uore action loibolla buli sobut foóñsai de yíanor fúañtiyuna. Aró mumikká American edde British or torfóttun Rohingya side or torfóttun modot gorí zaibolla de Rohingyar uore sóiyi bisarre faibolla buli aziya report foóñsai de yíanor uore Rohingya dhaidor murubbi ókkole beca beci America de British or hókumotor dhai ókkolore cúkuriya gán adai goijjé. Héndilla Arkanor bútore duk fadde hítarar uore yó modot foóñsaibolla aroz goijjé. Yían óiye de RCUK report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun 2023 or modde Aino Mahamei TNLA, MNDAA e hóde ítarare hóra maincór dhái buli hoi elan goijjé de nam yíanore wafes bon gorí félaileyó 2024 or bútore héndilla Aino Mahamei e de TNLA, MNDAA hóde dhái íne manúic ókkol asé de héndilla zaga ókkolor modde drone loi hámla gorónor zoriya beci manúic ókkol mori zargói de hálot loina Aino Mahamei hóde dhái ibáye decór bútore insaniyotor hélafor bara zulum ókkol gorí aiyé de héndilla mamela loina dhái e tinuware aijja military council or torfóttun hóra maincór dhái buli hoi elan gorína gosí loiyé buli yó military council or torfóttun elan goijjé. Aró fúañtiyuna itarar uore kanuni torof action loibolla de héndilla aró Aino Mahameir fúañti dhái ókkole miliyena hámla ókkol gorí aiyé de itarar uore yó báfa sinta gorína hóra maincór dhaiyor list or modde dibolla toiyari loibo buli yó military council or torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye de Aino Mahamei report. Myanmar Arakan State or bútore 17 wán cóoror modde ehónor thaimor modde Mog bagi dhaiye hámla ókkol gorí zaga ókkolore kobza gorí raikké de héçe bútore Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkol samor biyaram de gá fesara loiyena hána fina omile de dabai ocút monga ónor zoriya bicí manúic biyaram loi duk far buli yó Arkanor bútottin ferecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Ehónor thaimor modde gá fesara gá loiyona duk fadde héndilla cóor ínor nam dóijje de Paunacé, Cokto, Mrau, Paukto, Budirong, héndilla Rattirong, Arkanor Mongdo yó héndilla zaga ókkolor modde bicí manúic ókkol biyaram loi duk fanor zoriya, hána fina omile de dabai ocút no tónor zoriya, din bodin malsaman dar ókkol bari aiyé de yíanor fúañtiyuna Arkanor bútore asé de Rohingya ókkolottun jane basanor de, jan basanor de biyaram loi beca beci mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyuna. Ar side or torfóttun dabai ocút de hána ókkol omil ónor zoriya bicí manúic ókkol de gura fuain ókkol duk far buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Folostinor Gaza Hamasor torfóttun Israelor manúic ókkol dóriyena dhál hísafe bondi gorí raikké de héndilla manúic só zonor Israelor lac lot faiyé de hálot loiyena Israelor decóttiya 3 lákor uore foijjonto miliyena Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahure zin manúic ókkol Hamase bon gorí raikké hínore joldi eri di wafes aníbolla buli mozbutor sáñte hókum goijjé de yíanor fúañtiyuna Israel edde Hamasor bútore larái bon goríbolla buli razi robbot óilde mamela híanore Israelor torfóttun no maniyona mumikká razi robbot no gorí Hamasor uore hámla goríyena luksan foóñsai zaibo buli yó Israelor hókumotor Prime Minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyuna. Mumikká Hamas edde Folostinor uore Israelor torfóttun suk bon goríyena laráir torikale hámla ókkol goríbo de yíanor uore ferecanir mukabela gorá forer buli yó Folostinor hókumotor dhaittor hottún ferecanir sáte elan goijjé dé yíanor fúañti. Muúmikká Israele abbaró Hamasor uore hámla ókkol gorí aiyé dé óile becá-becí luksanor mukabela gorá foribó buli yó hoiyé. Yían óiye dé Israel report. Arkan Times torfottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.